Деррига хилда шун, хьамсара дешархой. Тахан шуга хоза кхаъ баккха лов сона. Вай библиотеке совгӀата чӀоагӀа хоза берий книжка деннад авторас Ахилнаькъан Заретас. «Дошо зама» яхаш да из. Укх книжка тӀа шоана кораде хоза байташ, фаьлгаш, ага иллеш, берех лаьца а, оакхарех, хьазилгех лаьца а, вай наьна меттал. ХӀанз аз шоана Ӏодешаргда укх книжках лаьца халкъа йоазонхочо, «Села Ӏад» яхача берий журнала керттера редактора Гарчханаькъан Бадрудина яздаьр. Берашта яздеш бола дика автораш дукха хилалга чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. Иштта болча авторех я Ахилнаькъан Зарета а. Дукха ха яц цун стихаш духхьашха вай берий журнала оагӀонашта кепа теха. Тахан цун книжка арахецаш да. Хоза, берашта атта ешалуш, царна сакъердаме хетаргйолаш стихаш я Ахилнаькъан Заретас язъераш. Из атта гӀулакх дац. Къаьстта вай ер санна шерашка хьежача къона йолча литературе. ХӀаьта а цун карагӀдаьннад из гӀулакх. Керда книжка арадалар чӀоагӀа лоархӀам болаш хӀама да. Из вай къаман берий дуне хозагӀа хулийташ, сигале къаьгагӀа, басараш дукхагӀа хулийташ дола болх ба. Цул совгӀа вай литературни а, культурни а ганз кхы а яхе, беркатегӀа еш болх ба из. ХӀана аьлча, цкъа книжка тӀа ӀотӀаоттаяь произведени вай меттала хьа мел кхеллача йоазонашта лала отт. Даим вай меттаца, литератураца яха аьле юс. Ер книжка берашта беркате хилда, автора кхы дӀахо а аьттув балба берашта дуккха а дика а произведенеш язъе. Ала деза, Ахилнаькъан Зарета вай мехка а, арахьа а цӀихеза йоазонхо я. Цун арадаьннад биъ байтий гуллам. Уж да безамах, безача наха а, ханах, вахарах, кхелах а, дагардара а. Кхы а тӀехьара арадаьнна книжка да «Хьалхара такилг». Ахилнаькъан Зарета Россе йоазонхой юкъарлен доакъашхоча я, ГӀалгӀайчен заслуженни йоазонхо а, кхы а дуккха белгалонаш йоазонах лаьрхӀа йолаш я. Укх хьатӀадоагӀача керда шера тӀа шо даькъала дувцаш массадаргаш а, тха къона дешархой. Аз шоана укх Заретай книжка тӀара байт дешаргья, «Керда шу» яхар. Керда шу, керда шу, маскаш йоахкаш бераш, корсама гонахьа баьб цар го, оакхарий а да лелаш. Говза цогал хьалха дулаш, иллеш оалаш да. Пхьагалаш я бухьара юлаш, кхувсалуш чай тонг я. Жу-жу яхаш моз ба нокхар, ткъамаш да цун доккха. Корсама кӀал лечкъар дагӀар, дӀадаха шу сохкар. Керда шу, хьо даькъала толда хӀара гӀалгӀай цӀенна. Вай даьхенна во ма голда, машар хилба денна. Цу тӀехьа баркал ала лов сона Ахилнаькъан Заретайна цо деннача хозача совгӀатах. Дуккхача шерашка иштта хоза керда байташ, фаьлгаш, дувцараш тӀадуллаш книжкаш арахеца Дала низ лолба цунна. Сайгара оал аз, Дала хьай кхолламе толамашта даха аьттув лолба хьона, могаш-маьрша яхийла хьо, Зарета. Тха хьамсара къона дешархой, дувла тха библиотеке. Ер а, ер мо хоза гӀалгӀай меттала а, эрсий меттала а дуккха деша книжка аьттув бергба шун.